Hola gente, ¿qué tal? El día de hoy vamos a hacer la review de este cubo que habíamos acabado hace unos días. Este Cornell es full color, ¿sí? No tiene nada de pegatinas. Ya saben, voy a dejar aquí abajo los links para que hagan esta modificación. Muy fácil, sin epóxica, solamente un cubo stickerless. Y entonces cortan las esquinas y ya está. Lo voy a llevar para que lo prueben a ver qué tal les gusta, si es fácil, difícil, y ya nos vemos. Bien, aquí está el cubo, les gustó bastante, les pareció complicado, pero de ahí se dieron cuenta que era un poco más fácil incluso que el 3x3 tradicional. El giro está bien, no hay que hacer nada. La combinación de los colores también me confunde un poco, pero luego ya es muy fácil. Lo que vamos a hacer ahora, vamos a poner nuestra pegatina y vamos a poner nuestra numeración. Este es el primero que hacemos, este sería el número 1. Bien, ahí está. Este es para un suscriptor del canal. Espero que lo hagan también y ya nos veremos en el próximo video. Chao.